Yan, stick ng hotdog. Si Ineng, aray, nakakantahan. Happy birthday to you, Mika. Ika, yun. Happy birthday to you daw, sabi na si Tata. Yun. Happy birthday, Mika! Putulin mo, putulin mo. Aray, mama. Happy birthday, Mika! Nasa luyok. Tonton. Tonton. Tantok siya, tulog na. Tulog na. Sige siya. Tulog. Tama na nga eh. Tingin.